Amadoda unyashanyashe uphumuhili ezingcongolweni. Impumelelo wena Mpumelelo, kudala ndifukusa ndikukhangela njengenyathi, ndihamba ndikubuza kwabaphambili besithi akululanga ukufumana, kodwa ekugqibeleleni ukhona umvuzo. Anditshisile amalanga, andihlabile ameva, andityile amaqhwa, ndisezokuzinyuka iintaba, ndisezokuyiwela imifula ngenjongo kufika kuwe. Ndithi ndakunyeka ngemva ndicinga ubuyela, kodwa ndiye ndikhumbule amazwi athi ekunyamezeleni ukhona umvuzo. Ndiza kumane ndiphumla, ndithathe amandla, ndisele kumthombo wolwazi, nditye ukutya kamoya, ndilumele kwezenkolo. Ngenqali ndilithabathileyo kukude ngemva, sekufutshane phambili. Inene wena Mpumelelo, ndiyakubafezekisa amaphupho am ndide ndifike kuni. Ndingamane ndinikhumbuza ke ndisithi kuni, indlela eya kwimpumelelo ayilulanga.